إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, дӀадаханчу хутбанашкахь вай дуьйцуш дара дикачу накъостийца гергарло леладар аьлла. Вай дӀадаханчу хутбанашкахь билгалдаьккхира дикачу накъостех, Делах кхоьруш хила волуш волчу накъостий, цуьнца царнехь лелийна хила долуш долу гергарло, цунах хьуна болуш болу пайданаш, цунах хьуна долуш хила долуш долу беркаташ хьахийра вай. Дуьнен чохь вехачу замангахь цуьнгахь болуш болу пайда а бийцира вай. И стаг дӀакхелхачу хенахь, тӀаккха оцу хенахь цунах хуьлуш болу пайда а бийцира вай. Тахана вай дуьйцур ду, хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа дуьнен чу ахьа дика хьан доттагӀчунах хьуна хин болуш болу пайда хьахор бу вай. فالصديق المؤمن الصالح. Хьан дика накъост, хьан дика ваша, Делах кхоьруш хила волуш волу хьан ваша, хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа цо хьуна АллахӀ Деле гечдар доьхур ду-кх. АллахӀ Деле гечдар доьхур ду, цо вицвийр вац цо хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والذين جاءوا من بعدهم», царна тӀаьхьа баьхкина хила болнуш, «يقولون», цара олу: «ربنا اغفر لنا», я АллахӀ, гечдехьа тхуна, «ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان», ийманехь болуш, тхол хьалха дӀабахана хила болуш болу тхан вежаршна а гечдехьа, олу-кх цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта беш хьаст бина-кх. Шайн хьалха дӀабахана хила болуш болу шайн бусалбачу нахана Деле гечдар доьхуш хила болуш болнуш, иза уьш АллахӀ Дала хьастийна бу. Цундела дикачу накъосто хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цо хьуна АллахӀ Деле гечдар доьхур ду-кх. «فالقرين الصالح يدعو لك بعد موتك», хьо веллачул тӀаьхьа хьуна доӀа а дийр ду цо. «ويتفقدك بالزيارة في قبرك ويدعو لك», хьуна каш тӀе а хӀуттур ву иза, хӀеттехь а хьуна доӀанаш а дийр ду цо, Деле хьо воьхур ма ву цо. Хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа, «يتفقد أولادك من بعدك», хьан доьзал, хьан йоӀ, хьан кӀант, уьш хӀун деш бу те, уьш галбовла те, ца бовла те бохуш, царна тӀехь ха деш хир ву хьуна хьан дика накъост. Нагахь цаьрга цхьаъ нийсаниг ала дезахь, и эр ма ду цо. Нагахь санна уьш хьарца лела цхьаъ гӀерташ валахь, шениг волчу санна само йийр ю цо. Нагахь санна дика болх беш валахь, этта кхин сутара вийр ву цо иза. Нагахь санна царна цхьа накъосталла эшахь, шена долу накъосталла дийр ду цо. Даиманна а церан вели волуш санна, церан диканна а, гӀонна а накъост хир ву хьуна дуьнен чохь хьан бакъ хила волуш волу, Делах кхоьруш хила волуш волу хьан накъост. Тахана ойла ейша, хӀораммо а, хьо веллачу хенахь, хьо вицвийна воцуш, хьо вицвина воцуш, хьо веллачу хенахь, АллахӀ Деле хьуна доӀанаш а дийр долуш, хьо велча хьуна тӀехӀуттур волуш, АллахӀ Деле хьо воьхур волуш, хьо веллачул тӀаьхьа хьан доьзалца бала а хир болуш, хьайн доттагӀа вуй хьажийла хьо. Иштта хьайн ваша вуй хьажийла хьо. Вац-кх хьайн бош берш Ӏадда а битий, иштта ваша лахлахьний хьайна. ХӀунда аьлча дуьнен чохь беркат хир ду вай хьалха дагардина хила долуш долу. Хьо дӀакхелхинчу хенахь хьан доьзална накъост ву-кх ахь вуьтуш верг. Тахана иштта накъостий кӀезиг бу вай, бусалба вежарий. ЧӀогӀа кӀезиг бу, гӀелделла вай. ХӀора а шена-шена ваьлла вай. Цхьана замангахь хьамма и гергарлонаш лелийна шуна вай дайша. Сан накъостий доьзал бу и бохуш, ша дӀаваллалца шен накъостий доьзал дола дан гӀерташ, церан диканна, гӀонна дӀахӀуьттуш, даиманна а церан деваша волу санна, церан Ӏуналла дан гӀерташ, даиманна сема хилар вай дай. Тахана деваша тӀехь шен ваша дӀакхелхинчу хенахь шен доьзалца, шен вешин берашца бала а боцуш, оцу хьоле девлла ду-кх вай. Вай иштта дӀахахь, кхийгал дер долуш ду шуна. Цундела сема хила дезаш ду-кх вай. Сема хила дезаш ду вай, вежаралла бохуш хила долуш долу юханехь карладаьккхина, вежаралла бохуш хила долуш болу кхетам ма юханехь дика тӀе а кхиъна, и вежаралла бохуш хила долуш долу нагахь санна вай юха нис ца динчул тӀаьхьа, шичой вовшах бис ца хуьлуш, шичой вовшах накъостий ца хуьлуш дӀахӀуьттур долуш ду-кх вай. Само ян еза шуна, бусалба вежарий. Цундела дика накъост, хьан дика бусалба ваша, хьан Делах кхоьруш хила волуш бусалба ваша, нагахь санна цул хьалха хьо дӀакхалхахь, иза а хьуна Деле гечдар доьхуш хир ву хьуна, и сагӀина ма лур ю хьуна цо. Ша Деле доӀа дечун хьо дага а веана, я АллахӀ Дела, иштта и сан накъост бохуш, хьо хьаха а вийр ву хьуна цо. Хьуна тӀе а хӀуттур ву хьуна иза. Уггар доккханиг хӀун ду ахь хьайна дуьтуш дерг? Хьайн доьзална Ӏу ву-кх ахь вуьтуш верг. Хьайн кӀентаршна, хьайн йоӀаршна нагахь санна, царна хьехам бан безахь, цаьрга цхьаъ ала дезахь, царна само ян езахь, ахьа хьайн доьзална беш боккха беркат. Хьо веллачул тӀаьхьа а хьан дикачу накъостий беркат дӀахедаш дац кхоьхьа. Амма кхана догӀучу къематдийнахь биолгӀа пайда. Кхана догӀучу къематдийнахь хӀун дика боххур бу те дикачу накъостех, Делан дуьхьа хилла волуш волчу накъостех, Делан дуьхьа гергарло йина хилла волуш вашех? И цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Цо а кхана догӀучу къематдийнахь дуьнен чохь шен хилла волуш волу, бакъ хилла волуш волу шен бусалба ваша висвийр вац цо иза. Ша кӀелхьарваьллачул тӀаьхьа уггаре хьалха шайн накъостий лоьхур бу боху кхана догӀучу къематдийнахь. Мичахь бу те тхан бусалба вежарий бохуш? Мичахь бу те тхан бусалба вежарий бохуш, нагахь санна царах цхьаъ жоьжахатен чу валахь, хӀара АллахӀ Дала хьуна гечдина, АллахӀ Деле доьхур ду цара, шапаӀат дийр ду цара, я АллахӀ Дела, шайн накъост жоьжахатен чохь ву, кӀелхьарваккхийтахьара бохуш, АллахӀ Деле дехна, дехна, АллахӀ Дала бакъо а елла, шен накъост жоьжахатен чуьра хьавалавайтур ву боху. Цундела муха дац и доккха хӀума, бусалба вежарий? ВаллахӀи, цхьаъ Ӏам хьов, 100 мелла а алсам иштта накъостий вайна хилийта гӀерташ вай къахьега дезаш ду-кх. Ӏумар бин Хаттабас олуш хилла-кх, Дела реза хуьлда цунна: дика вежарий сов бахалашний, Делах кхоьруш хила болуш болу вежарий сов бахалашний, церан хьенан шафаӀат бахьана долуш хьо жоьжахатин кӀелхьарвер ву ца хаьа хьуна. Церан хьенан шафаӀат бахьана долуш, цара муьлххачу АллахӀ Деле дехар бахьана долуш, хьо ялсамане чу гӀур ву ца хаьа хьуна. Дика накъостий сов бахалашний баьхна-кх вайга. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, дуьнен чохь, тӀаккха дуьненан маслахьаташна, оцуьнгахь бахам бу, хӀокхунгахь ницкъ бу, хӀокхунгахь хӀара ву, хӀокхунгахь и ду бохуш, я хӀокхунгахь синкъерам бу бохуш, дуьненан маслахьаташна гергарлонаш лелийна хила болуш болу доттагӀий АллахӀна хьалха шаьш дӀахӀиттинчу хенахь, вовшах мостагӀий хир бу уьш. Вовшах тешалш дийр ду цара. Шаьш цхьаьний летийна хила долуш къинош дуьйцур ду цара. Шаьш йина хила йолуш ламартонаш, шаьш вовшах йовзуш хила ерг къайленаш юьйцуш, мостагӀий хила дӀахӀуьттур ма бу уьш. Делах кхоьруш гергарло лелийнарш боцуш. Уьзуш-м вовшах АллахӀ Деле боьхуш хир бу уьш, вовшах шафаӀат деш хир бу уьш. Муьлш бара уьш? Дуьнен чохь АллахӀ Делан дуьхьа гергарлонаш лелийнарш бара уьш. АллахӀ Делан дуьхьа вовшах дукха безнарш бара уьш. Уьш вовшах вежаралла динарг а, цаьрга вовшах Делан дуьхьа гергарло леладайтинарг а хӀун хила дезаш ду хаьий вайна? Къуръан, суннат ду-кх. Къуръан, суннато бина хила безаш бу и вежарий. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь цхьа мийла тӀебалор бу и, и мах аьлла, оццул чӀогӀа берриге а малхо боттуш хир бу оцу къематдийнахь. Цхьа Делан лайш хир болуш бу оцу денахь, оццул нах бӀаьрзбеллачу хенахь, жоьжахатин бахийтина а, хӀокху меттера дӀадогӀур дацара те бохуш Деле доьхучу хенахь, оццул бӀаьрзбелла муха хилла, ма доккха хӀума хила деза иза тӀаккха. Жоьжахатин дахана а, хӀокхуьнера дӀадогӀур дац те бохуш хилча. Цхьа Делан лайш хир болуш бу, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хир бу уьш. Иза малхона йовхо хьакхелла а хир бац уьш. Маьрша хир бу уьш. Кхерабелла а, гӀайгӀане хир бац уьш. Уьш царах, оцу ворхӀанах вагарвинчарах ву-кх дуьнен чохь АллахӀ Делан дуьхьа гергарлонаш лелийна хила болуш болу вежарий. АллахӀ Делан дуьхьа доттагӀий хилалаш. АллахӀ Делан дуьхьа вовшаха гергарлонаш, вовшах бахкарца, тӀебахкарца, дӀабахарца гергарлонаш лелийнарш бу аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу багарбина: «رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه». Вовшахкхетар, дӀасакъастар, шаьшшинна дерриге гергарло цӀенна АллахӀан дуьхьа долуш, вовшаха, тӀаккха вежаралла лелийна хила волуш волу шиъ, и шиъ а оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву аьлла. Цундела, бусалба вежарий, الصاحب المؤمن, ийман диллина а волуш, Делах кхоьруш а волуш, оьзда а, цӀена а волуш, хила волуш волу накъост, иза боккха бахам бу хьуна, дуьнен чохь бу хьуна иза. Хьо дӀакхелха замангахь а йоккха канз ю хьуна иза. Хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа а, тӀаккха боккха, тӀаккха Делан неӀмат ду хьуна иза. Цундела, бусалба вежарий, гергарло хьаьнца лело деза? ДоттагӀалла хьаьнца лело деза вайна хии вайна? Амма гӀо накъостий ма бу. Оцу гӀочу накъосташха хӀун зе хир ду те? Ма боккха бала бу и гӀо накъост. Дуьнен чохь вехачу замангахь боккха бала бу иза. доккха фитна ду иза, доккха беркат дацар ду иза, и дӀакхелхачу замангахь а доккха фитна ду иза, беркат дацар ду иза, кхана догӀучу къематденахь а оцу вочу накъостех а мостагӀа хир волуш ву-кх цунна. ХӀунда аьлча хӀокхо летийна долу къинош хӀокхунна дӀадуьйцу, хӀокхунна тӀехь тешалла дийр ду цо. ХӀокхунна шафаӀат дийр дац цо, хӀунда аьлча ша вала меттиг боцуш волу. Накъост хир вац цунах, мостагӀа хилар доцург. Алан шайн бусалба вежарий, мел ламаз деш верг, вочу накъостех тасавалар бахьана долуш, мел хир ву ламаз дитина? Мел стаг хир ву вочу стагех гергарло тасадалар бахьана долуш, вочунца доттагӀалла леладар бахьана долуш, маларх кхетта, къаркъа муьйлуш, галваьлла дӀаваханарг мел хир ву? Мел стаг ву вочунца доттагӀалла леладар бахьана долуш ша зинага воьжна? Мел стаг ву вочунца гергарло леладар бахьана долуш ша ширкашка воьжна? Мел зуда ю ша хаза дуьххьара дӀахьулъелла хила йолу вочу накъосташца гергарло леладар бахьана долуш, шен хьижаб дӀа а даьккхина, ерзина яьлларг мел зуда хир ю? Мел зуда хир ю ша цӀена а йолуш, ша оьзда а йолуш, шен сий долуш хила йолуш йолу вочунца гергарло леладар бахьана долуш, оцу вочу накъосто, оцу зудчо а галъяьккхина, цул тӀаьхьа зина некъа а яьлла дӀаяхана мел бу? Мел бу уьш? Шорта бу уьш, бусалба вежарий. Цундела вочу накъостех тасавеллина хьо, цо хьо массо а вочу хӀумане озор волуш ву хьуна, массо а вон хӀума цо хьуна хаздийр долуш ду хьуна. Цундела вочу накъостех долуш долу зенаш, царах уггар доккха зе, уггар боккха кхерам хӀун бу хьуна аьлча, цо хьо кестналле озавар. Цо хьо кестналле озавар ду хьуна, цо хьоьга Делаца ширк дайтар ду хьуна. Цхьана замангахь, вайн элча волчу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа керста стаг хилла. Керста хилла иза, делахь а, Делан элчанна цатемаш беш ца хилла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчанна вон дош олуш ца хилла цо. Элчанна лерам беш хилла цо, амма бусалба динехь ца хилла иза. «وكاد أن يدخل في الإسلام», боху, герга вара иза исламан чу ван, цхьаболчара боху, «بل دخل في الإسلام», хӀан-хӀа, исламан чу веана а хилла иза, боху, и стаг. Цуьнан цхьа вон накъост хилла, чӀогӀа цхьа Ӏеса, цхьа боьха накъост хилла цуьнан. И вон накъост цӀахь ца хилла, Шема цхьа меха вахана хилла иза. Оцу Шемахь а волуш хабар деана цунна, хьан накъосто иман диллиний хаьий хьуна аьлла. Оцу Шемахь ша хӀун дан ца хууш бӀаьрзавелла хилла иза, и шен накъостана тӀекхача бӀаьрзавелла, шен схьайош йолу йохк-эцарла, шен накъост чекхйоккхур аша аьлла, хьовсийша, шен бох тӀехь Ӏадда а битина, сихонца юхавеана иза Макка. Хьа а веана, шен накъостана ма-воьттура шен накъост хьа а карийна, шен накъостана тӀе а вахана, бехкаш бан болийна цо. Ва ахь хӀун леладо? Хьо хӀун лелош ву? Хьуна эхь ца хета бохуш, хьайн дай дин дити ахь, хьайн дай бити ахь, хьайн дай ямартло йи ахь? ХӀара хьо, хӀара цхьанне дойуш доцуш ду, хӀара дин тӀехь муха веза хьо, Мухьаммадан тӀехь муха веза хьо? Бохуш, цо бехкаш баьхна, юханехьа бусалба дин чуьра аравелира иза. ХӀан-хӀа, элира цо, хьоьга доккха гӀалат даьлла, оцунах кхачо яц, хьо Мухьаммадан цатемаш ца беш вара хьо цхьана хенахь. Хьо баккъала хьайн дай дин тӀехь волахь, оцу Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан цатемаш бойлахь, цуьнан чам бойуьйлахь аьлла, тӀаккха шен накъосто бохург дархьама ваха а вахана, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чам байира цо. Бусалба динах юхавелира иза. И вон накъост бахьана долуш юхавелира иза. АллахӀ Дала хӀара аяташ диссийра: «ويوم يعض الظالم على يديه». И къематде хӀун де ду хаьий шуна, боху АллахӀ Дала, зуламхочо шен кийгах ка деттар ду шуна оцу денахь. Шен шина кийга пӀелг буьхьашка ка деттар ду цо, يقول, цо бохур ду: «يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Да висийла, со дуьнен чохь волчу хенахь хӀетта Делан элчанна тӀаьхьавеза хила велира ша. «يا ويلتى», ва сан дакъаза валар, «ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Хьанех иза доттагӀалла лелийна хила ма делира ша. Хьанех доттагӀа лаьцна хила ма велира ша. Элчанна тӀаьхьавеза хила велира ша бохуш, мохь беттан долу де ду иза. Цо эр ду-кх: «لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني». И бакъо шега еанчул тӀаьхьа, и бакъо шена хезначул тӀаьхьа, оцу бакъонах вухатуьйхира-кх ша, оцу шен накъостийца гергарло лелийна хила ма делира ша. Цуьнан доттагӀалла лелийна хила ма делира ша бохуш, мохь беттар ма бу оцу къематденахь цхьаболчара баккха. Цундела, бусалба вежарий, вайн массарна а ду шуна иза, массарна а цхьа а юкъара ваккхар доцуш. Вочу накъостаца гергарло лелош хьо валахь, оцу вочу накъосто хьо тилар чу дӀа а вега, хьо Ӏесалле, къаркъа мийларе, зинаш даре, кхидолчунге хьо дӀа а вега, хьо хӀаллакьхилчу хенахь, кхана догӀучу къематденахь вайх бетта, вай иштта волчо а хьан беттан болуш болу мохь а АллахӀ Дала хӀокху мукъанашка хьабалийна-кх. Дакъаза велира-кх со. يا ويلتى, сан дакъаза валар! Ва сан дакъаза валар! ХӀокхуьнца гергарло лелийна хила ма делира ас бохуш, мохь беттар бу. Цундела вочу накъостех хьалашвала везаш ву, генавала везаш ву-кх цунах. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «وكان الشيطان للإنسان خذولا». И шайтӀа адам ма чӀогӀа тесна дуьтуш. И Ӏеха а дой, и галдоккхий, юха тӀаккха и тесна дуьтуш, ма ямарт ду-кх иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела вочу накъостех дуьнен чохь хьо вехачу замангахь хьуна хуьлуш долу зе и ду-кх хьуна. Цул тӀаьхьа хьо дӀакхелхачу замангахь, оцу вочу накъостех хьуна хуьлуш долу зенах ду хьуна, хьо дӀакхелхачу замангахь, хьо тӀаьххьара дуьнен чохь, хьайн тӀаьххьара миноташ йогӀучу хенахь, хьайн тӀаьххьара хенаш йогӀучу хенахь, эхарт дӀаваха везаш хьо вежна ву хьо. Оцу замангахь а волуш, и вон накъост хьуна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа хила тарло хьуна, цо хьо кестте а волуш хӀаллакван тарло хьуна. Масалан, Абу ТӀалиб, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша вара иза. Делан Элча бакъдолуш чӀогӀа Ӏалаш а вина цо, цунна тӀе куьйгаш ца кхийдадайтира цо. Делахь а, Делан Элча бакъ вуй а хууш хилла цунна. ХӀетте а, и шен цхьана хӀумано а, шайн дайша бохуш хилла долуш хӀума хьалха даккхар бахьана долуш, эцу дехьа волуш, исламскехьа ца ваьлла иза. Делан Элча и нисваларе чӀогӀа сатуьйсуш хилла, хӀунда аьлча Элчанна дукха везаш хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа сутара хилла и исламе ван. Юха и могуш воцуш, хьала а вахьа вежа лаьтташ а волуш, Делан Элчанна хабар деана, Абу ТӀалиб тӀаьххьара дӀакхалха герга вахана, иштта чӀагӀвелла иза аьлла. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сихонца цуьнан хӀусамашка дӀавахара иза. И дӀаваханчу хенахь, эцу Абу ТӀалибан уллехь хиъна Ӏаш, цунна тӀехӀоьттина хиъна Ӏаш Абу ЖахӀил вара, Делан неӀалт хуьлийла цунна а, Элчанна сатемаш мел бинчарна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элча тӀаккха сехьа а вара шен девешина, тӀе а хӀоьттина, цо элира: «Я Ӏам, хӀай сан деваша, ла илаха иллаллахӀ алахьара ахь, ла илаха иллаллахӀ алахьара ахь, и тоьшалла дахьара ахь, оцуьнца АллахӀана хьалха хьо кӀелхьарваккха цхьа бахьана лелор дара ша, Деле воьхур вара ша, ла илаха иллаллахӀ алахьара ахь», бохуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девешега а тӀаккха дехарш дола. И ала герга а вара хьуна, и гӀо накъост уллехь ца хиллехьара, и ала герга вара шуна. ХӀетте а Абу ЖахӀило, и ала вара, цо алан кхеравелла, сихонца Делан Элчанна юкъа а иккхина, Делан Элчанна къамел сацадина элира: «أترغب عن ملة عبد المطلب؟» Ӏабдул-МутӀалиб, хьайн дайшин дин Ӏаддита воллу хьо? Хьайн дайша ямарт хила воллу хьо? Хьо тӀаьххьара чекхволчу хенахь хьайн дай Ӏадбитина галвала воллу хьо бохуш, и цуьнан са дӀадаллалц, и бохучуьнгара саца ца сецира Абу ЖахӀил. Эццахь, тӀаккха цо элира ша тӀаьххьара дӀакхелхачу хенахь Абу ЖахӀиле: «بل على ملة عبد المطلب», шайн дай дин тӀехь дӀакхелхаш ву ша аьлла. Кестте волуш дӀакхелхира иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Делан халкъах уггар везниг, АллахӀана уггар дукха везаш верг, уллехь воллушехь, цунна а имане ца валавелла иза, и гӀо накъост хилар бахьана долуш. Цундела ма доккха фитна ду и гӀо накъост. Ма доккха зулам ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала гӀочу накъостех Ӏалашдойла вай. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ислам тӀе ца эцча, и кестте волуш дӀакхелхича, чӀогӀа гӀайгӀане вахана хиллера иза. ЧӀогӀа гӀайгӀане ваханера иза, цо элира: «АллахӀ Дала шега ма деха аьлла, нагахь санна шега аллалца, цул хьалха керста нахана гечдар ма деха аьлла аят ма ца хилла элчанега. Шега нехь даллалц Деле, шен девешинга гечдар доьхур ма ду ша», аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала ара аяташ дисира: «ما كان للنبي والذين آمنوا», шен пайхамар хьуна а, ийман дина хила болуш болчарна а бакъо яц хьуна, «أن يستغفروا للمشركين», мушрикинашна шегара гечдар ян бакъо яц хьуна, «ولو كانوا أولي قربى», уьш шу мел гергара балахь а, царна гечдар шега ма дехалаш боху АллахӀ Дала. Цундела кестте болуш дӀакхелхина хила болуш болчарна гечдар деха ца мега хаийтина АллахӀ Дала шен элчанега а, бусалбачу нахега а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала дика вежаралла лойла вайна юккъехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀоранне а тешаме а болуш, и дӀакхелхачу замангахь тӀехь цуьнца долуш долу гергарло дӀа а хадор доцуш, накъостий лойла вайна, цӀена бусалба вежарий лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.